La gramatizacion, en fach, bon, ne dirai un mot, mas es completament dins la seguida de çò que nos disiá a la segonda Maria Jana. E donc, dins la situacion de l'occitan a l'ora d'ara, es un punt que me sembla important. E donc, ne dirai un mot, explicarai lo sens que pòt aver aquel mot, se tot lo monde n'es pas acostumat a l'emplegar, mas es un tèrme util per descriure çò qu'es la situacion ont sèm. E tanben mercé d'aver senhalat aquel pichòt diccionari de botgeta o de pòcha, perque tanben, d'un biais, ne parlarai, pensi a la fin de mon intervencion, l'evocarai almens. E donc, tanben me soveni qu'aquesta Universitat d'Estiu a per tòca, entre autras causas, de saludar la memòria de Robèrt Lafont e de sa contribucion eminenta, evidentament, a l'occitanisme, qu'auriá pas la cara que pòt aver se Lafont aviá pas fach las òbras, diriái pas, parli pas de l'òbra de Lafont, mas de las òbras de Robèrt Lafont. E entre aquelas òbras, a veire se marcha aquí, n'evocarai una que benlèu coneissètz, sai pas, es un article de Lengas que lo títol es, ai totjorn trobat aquò un pauqueton misteriós, e d'un biais i soi tornat, e l'ai représ, e l'ai tornat legir per saber çò que, per assajar de comprene çò que voliá dire. E veiretz que qualqu'un, i a un momenton aquí parlava de politica, e del passatge per la politica, e eventualament, enfin, aqueste article dona una plaça a la politica, al movement social particular e interessanta. Doncas, o pas, enfin, e donc, retengam lo títol, Pour retrousser la diglossie. E quicòm de, èra l'epòca, pensi tanben que Lafont escriviá La Rebossièira. Coneissètz La Rebossièira, es aquel roman, aquel batèl que dont mai avança, dont mai accelèra, perque es butat per una eliça que pren lo vent, e quand lo vent bufa mai fòrt, avança mai rapidament, e quand avança mai rapidament, l'eliça vira encara mai lèu e tot aquò. Donc es una mena de movement infinit descobèrt. Bon, fisicament marcha pas, mas literàriament es interessant, e benlèu poiriá marchar per la lenga, la poiriam, alors, retrousser, vos veirem cossí reviram aquò, eventualament. Alors, ben, ah, se vòl marchar, oh. Ah, perque, alors, aquí, oh, es sovent pas, aquí, èra pas previst que i aguèsse aquò, normalament, si. A veire, perque, oh, soi pas acostumat. Desencusatz-me, mon ordenador es pas lo mieu, ai vist tot ara s'afichar qu'èra pas lo mieu, l'ai degut raubar a ma femna perque lo mieu es tombat en pana ièr. E donc, aquí, après Lafont, i aviá normalament son predecessor que voliái evocar, que los istorians de l'occitan, de l'occitanisme coneisson melhor que digús, es Camille Chabaneau, e lo primièr, o Chabanèu, que lo primièr tenguèt una cadièira d'occitan, de lenga e literatura provençalas a Montpelhièr. Evidentament, provençal lato sensu, coma se ditz, al sens larg, e lo provençal que, coma disiá Juli Ronjat, se parla a Baiona e a Bordèu o a Lemòtges, coma dins la Provença, la Provença estricta, entre Ròse e Durança e la mar. Doncas, Chabaneau, Chabanèu, donc, ocupèt la primièra cadièira de lenga d'òc, poiriam dire, o d'occitan, a Montpelhièr, o de provençal, coma se disiá d'aquel temps, e faguèt, e donc es la cadièira qu'ocupèt puèi Robèrt Lafont, e qu'ocupèt, aprèp la cadièira se demultipliquèt, e Maria Jana n'ocupèt una part, o Felip Martel tanben, qu'es aicí, o ara Gilda Russo e Arvei Liutard, totes son sus aquela cadièira multipla ara d'occitan a Montpelhièr, qu'èra una creacion, una causa novèla del temps. E donc lo discors inaugural que foguèt prononciat, pensi, en 74, foguèt publicat dins la revista de las lengas romanicas, pardon, la Revue des langues romanes, es important de pas automaticament revirar las causas, justament, en 79. Ah non, perdon, non, non, lo discors foguèt publicat l'annada que foguèt prononciat. Donc, aquí, i aguèt pas tròp de temps per recampar los actes, coma d'autres an de problèmas, aquí foguèt publicat rapidament. E çò que vòli insistir aquí dedins es que, dins aquel discors, i a un punt important, es que Chabaneau vòl rassegurar lo poder, l'Estat, en disent que i aurà, en gròs, s'agís pas d'autra causa que d'estudiar la lenga, e s'agís pas en particular de l'utilizar coma lenga d'idèias que, tipicament, per l'utilizar publicament, per exemple, o per noirir de tentativas d'idèias separatistas, que basicament l'occitan a unicament una foncion poetica. L'occitan dins los païses d'òc es unicament, mès tanben es exclusivament la lenga, puslèu, es la sola lenga possibla de la poesia per un occitan. Perque un occitan a pas aprés lo francés al brèç. A parlat patoès, occitan, o patés, o l'occitan de familha, e aquí, aprèp, un còp que aquò es fach, podètz pas venir poèta dins una autra lenga que la lenga del brèç. Donc, i a pas de poèta, i a pas de poèta en francés d'origina occitana, abans, sai pas quina epòca, abans Paul Valéry, benlèu, sai pas, en gròs. E doncas, per contra, tre la debuta, tre lo sègle XVI, i a de pensaires qu'escrivon en francés. E lo francés es la lenga d'expression intellectuala, la lenga de pensada. Donc, un occitan pòt far de poesia e deu far de poesia en occitan, es la sola lenga que ne pòga far, e quand escriu un quicòm mai, Godolí fa de vèrses en francés, son marrits, quand Jansemin fa de vèrses en francés, son encara pièger, donc es òrre, la sola lenga poetica d'un occitan es l'occitan, mas per la pensada, la sola lenga possibla es lo francés. E aquí, paradoxalament, insistís sul fach que lo provençal es pas, de son epòca, es pas lo provençal medieval. Perque lo provençal medieval, segon lo punt de vista de Chabanèu, qu'es benlèu un pauc forçat, mas pas completament fals, es de Lemosin. Directament, es de Lemosin. Aquí, vòli dire que i a d'aprobacion. E tanben es lemosin, mas es pas unicament perque es de Nontron que ditz aquò, mas lo patriotisme jòga tanben, e efectivament, se sabèm que la naissença del trobar se fa entre Peitau e Lemosin, e donc solament en Lemosin, mas sul marge de Lemosin. Mas aprèp, lo trobar s'espandís e los traches lemosins de l'occitan dels trobadors demòran pas totjorn exclusivament presents, e sabèm, per exemple, se agachatz los cançonièrs, lo cançonièr R, per exemple, que s'es estudiat recentament, se vei que l'emplec de la forma chantar es isolada. I a pas d'autre mot en ch gaireben que chantar, e cha, mas chantar demòra. I a gaireben de chibolet, de marca, de lemosinitat, efectivament, qu'es un signe de l'origina. En gròs, la lenga del trobar es un lemosin qu'a derivat cap al sud, en gròs, finalament, d'una causa o de l'autra, globalament. Doncas, lo punt que voliá faire Chabanèu, es a dire, aquò es pas lo provençal d'uèi. Lo provençal d'uèi existissiá pas a l'Edat Mejana coma dialècte caracterizat, amb sas caracteristicas del sègle XIX, e doncas, lo provençal de Mistral a pas de rasons de pretendre èsser lo provençal, la lenga totala d'Occitània. E donc, mès la conclusion de Chabanèu es que, donc, i a pas de lenga d'aquesta mena, i a pas de dialècte superior o potencialament estandard de la lenga, doncas, i a pas d'usatge possible per la pensada, per la diversitat, per la pròsa de l'occitan. L'occitan es possible per la poesia, qu'es dialectala, locala, personala, e pas possible coma lenga de pensada, perque i a pas de forma comuna elaborada. Lo que seriá lo provençal classic mantengut dins lo provençal modèrne. Lo provençal modèrne a pas res a veire, segon Chabanèu, o pas mai qu'aquò, amb lo provençal medieval, e pòt pas pretendre èsser la forma modèrna e potencialament generala de l'occitan. Doncas, aquel refut. E donc es important de veire aquel refut de la pròsa, l'occitan, se pensatz finalament en tèrmes de foncions. Sabètz, e aquí auriá volgut metre l'esquèma, sai pas s'avètz trevat aquel esquèma de las foncions del lengatge prepausat per lo lingüista Jakobson, exactament, d'origina russa e que visquèt en America, e ditz que lo lengatge a de foncions que son ligadas a çò que se passa quand parlam. I a lo parlaire, i a ieu, e i a a qual parli, tu o vosautes. El representa aquò entre lo que parla, lo que cadun qu'ausís, qu'escota. E donc, se lo lengatge a per foncion, mai que mai, de s'interessar a aquel que parla, es la foncion que ditz, que poiriam dire lirica, la foncion expressiva, ditz, expressiva, es parlar de se, e la poesia lirica dels trobadors es una poesia de l'ieu, justament, o pòt èstre çò que ditz conativa, es a dire un òrdre, tipicament, que visa lo qu'on li parla, donc la foncion conativa. Mas daissi d'autra foncion essenciala, la foncion que fa referéncia a çò qu'es pas lo parlaire, lo que l'escota, qu'es la foncion dicha referenciala, parlar de las causas. Bon, parlar del temps que fa, de la calor que fa, aquò's referencial. E puèi, i a d'autras foncions, e la foncion poetica es basicament una foncion de replegament del messatge sul messatge, es a dire lo messatge que remanda al messatge. Doncas, aquela foncion poetica es autorizada a l'occitan e, al contrari, efectivament, que se parlam de pròsa, e se vei que i a una manca dins l'esquèma de Chabanèu, es la pròsa literària. Es una epòca, ara, benlèu lo romanç es vengut, lo roman, perdon, es vengut aprèp lo sègle 19, lo genre literari per excelléncia, la poesia es un pauc mesa per costat. Dins son epòca, al sègle 19, encara, malgrat la granda florison dels romans francés del sègle 19, encara, benlèu per Chabanèu, la literatura es mai que mai la poesia. I a aquí un trauc interessant. Mas çaquelà, la pròsa d'idèia, ela, i es enebida, e la pròsa qu'es una pròsa tanben referenciala. La pròsa d'idèia es la pròsa que ditz lo mond e pas que ditz lo subjècte o que ditz la lenga, lo messatge virat al messatge per sa qualitat sonòra, poetica, e tot çò qu'es la foncion poetica. Bon. E tanben d'autras foncions importantas, la foncion metalingüistica, es a dire quand la lenga parla de la lenga. La lenga parla del còde, e aquò, la foncion metalingüistica, tot simplament, es la lingüistica meteissa, que passa son temps a parlar de la lenga. Un lingüista es coma lo fòl del conte chinés, sabètz, quand lo savi mòstra la luna, lo fòl agacha lo det. E ben, lo lingüista passa son temps a agachar lo det, es a dire la lenga. Quand qualqu'un escota parlar, ditz: de qué m'an dich? De qué vòl dire? De qué vau respondre? S'interèssa al messatge. Lo lingüista s'interèssa al det, es a dire al messatge. Ah, tè, a fach una vocalizacion de lenga. E son plural l'a marcat aital. Aquò's tipicament lo biais fach d'agachar lo det, d'agachar la luna. Donc, aquò's lo lingüista. Bon. E donc, aquela foncion metalingüistica, çaquelà, tanben, tot ara avèm parlat d'escòla, e çò que l'escòla fa de longa. Almens dins las escòlas, es lo cas en francés, perque lo francés a una ortografia complicada, e donc per escriure en francés d'ortografia, cal aprene çò qu'es un objècte dirècte per poder acordar lo participi passat. En anglés es pas util. Donc los angleses fan fòrça ben de gramatica que los franceses a l'escòla, perque pòdon parlar anglés e mai corrèctament, sens aver besonh d'analisar gramatica e d'escriure, sens faire de pècas d'ortografia, sens aver besonh d'estudiar la gramatica, de saber çò qu'es un objècte dirècte, çò qu'es un subjècte, çò qu'es un participi passat. Es mai important e mai indispensable per un francofòn que vòl escriure sa lenga d'un biais condrech. En occitan tanben, avèm relativament besonh, mai o mens diferentament segon los dialèctes, e tanben avèm besonh, justament, aquò i tornarai, me ne parli tre ara, se pòdi tornar, qu'avèm besonh de manejar un còrpus eterogenèu dins la lenga. Es a dire que totes aicí que sèm, quin occitan que parlèssem cadun de nosautres, nos arriba de legir de causas que son pas escrichas exactament coma dins la lenga que parlam. Aquò, aquela diferéncia del còrpus de referéncia e de la lenga practicada dins una sala de classa, per exemple, es quicòm d'indefugible, ne podèm pas escapar en occitan, perque cossí que siá, dins lo còrpus literari de l'occitan, calrà totjorn legir Pèir de Garròs, Godolin, Mistral e d'autres. Calrà legir Bodon, Lafont, Manciet. Donc, aquò es impensable de, bon, benlèu de podèm, e Delpastre. Donc, podèm pas, e Delpastre, e segur. E donc, e qualques autres. Bon, perdon per los qu'ai pas totes evocats. Perque, bon, es tròp long, bon. Mas vesètz, o cal far. E aquò es pas una, mentre qu'en francés, bon, e mai i a de, arriba que s'estudien de tèxtes que son pas, mas quitament los tèxtes medievals son totjorn revirats en francés modèrne, a l'ora d'ara. E lo còrpus, bon, i a lo francés classic ja, efectivament, comença, benlèu Molière comença d'èstre de mal legir per d'unes escolans que i a, encara que la distància, perque la grafia es totjorn adobada. Soi content que per lo primièr còp s'es publicat Monsieur de Pourceaugnac, que ven de sortir, e ai obtengut que me metèsson l'occitan dedins en grafia modèrna, en grafia classica. Es estat un pauc dificil. Lo problèma es qu'an pas volgut me faire tornar legir las espròvas. E an mes un fum de cofres dedins. Alara, vaquí, passi per un piòt, en mai d'aver fach, perque me soi mercejat per l'editor, qu'es plan brave d'acceptar, mas après m'a pas mandat las espròvas per tornar legir, e evidentament, daissa passar de causas que van pas. Donc, podètz protestar a l'editor se volètz, mas enfin, bon, perque dins lo tèxt, Molière es modernizat, en grafia regularizada, del francés d'ara, c'était s'escriu E accent agut T A I T e pas E S T O I T. Mas, bon, aital. Doncas, bon. Donc, lo francés, i a un còrpus minimalament variat. Çaquelà, èra l'estat, los angleses an passat son temps a estudiar la literatura en classa, a revirar Shakespeare en anglés. Es a dire que a comprene çò que voliá dire e a l'explicitar. Donc, avèm un còrpus de referéncia, es l'autor anglés de referéncia màger, e çaquelà sa lenga demanda una interpretacion e un temps d'analisi, perque immediatament se compren pas completament çò que ditz. Dins l'Antiquitat, los grècs utilizar a l'epòca de la koiné, de la lenga comuna grèga generalizada a la fin de l'Antiquitat, digam, la basa d'atic, mas generalizada, la lenga del sègle 3, digam, avant Jèsus e aprèp, aquel grèc comun, çaquelà, l'escòla estudiava Omèr, e Omèr es a pauc près, coma en francés, la cançon de Roland, se volètz. E, mas encara pièger, mai d'aquò, es una lenga totalament arcaïca, diferenta, e mai d'aquò, dialectalament complèxa. Donc, i aviá un còrpus de lectura diferent de la lenga d'usatge. E doncas, per aquò, l'occitan es una situacion qu'es pas una situacion totalament aberranta, mas una situacion que demanda d'analisar, de saber, ah, aquí, atencion, avètz, es de gascon e avètz un H a la plaça de l'F perque es la debucalizacion de l'F. Ah, aquí es de lemosin e avètz un plural de vocalas alongadas, pati e cofin, la longor e l'accentuacion en lemosin, que fonciona coma aquò o coma aquò. Donc, cal far un punt, segon lo nivèl, evidentament, es variable, mas i a una necessitat d'una coneissença, d'un saber de lingüistica, donc totes los occitans son de lingüistas de poténcia, e pensi que i a un contengut lingüistic mai important, es un ensenhament d'occitan que non pas un ensenhament de francés equivalent. Doncas, alara, aquò's per lo contengut metalingüistic, e cossí... Pardon? Oh, es vrai, perque soi ieu que cambi pas, donc, aquí, aquí, va, aquí. E donc, parlavi de las pèrdas de l'occitan. E donc, pèrdia de, donc, dins sa situacion dicha, que podriam dire diglossica, es a dire en situacion de la pèrda de sas plaças despuèi l'Edat Mejana. Aquí i a qualques decòs, bon, mas aquò's una causa, Villers-Cotterêts ne vòli pas parlar, es pas lo moment, i a, avètz una bibliografia enòrma aquí dessús, entre autres, de contribucions de Felip, qu'es aicí, e d'autres. Çò que la sola causa que vòli dire es aquò, a prepaus de Villers-Cotterêts, es que a agut una consequéncia per l'occitan, qu'es ce que podèm dire la desperformativizacion. Lo mot es un pauc longuet, mas pensi que ditz una causa importanta, es a dire que sabètz, alors, sai pas se sabètz ce qu'es un performatiu, mas aquí, la performativitat de lo lengatge es un concèpte inventat per un lingüista plan util, american, que se ditz John Langshaw Austin, e que lo títol de son libre es clar, ditz How to do things with words. Cossí far de causas amb de mots. Es a dire que los mots son pas solament de bruches, de causas que dison las causas, mas son tanben de causas que fan de causas. E tipicament, los performatius, ne coneissèm, quand disi te doni aqueste libre, per exemple, de qué vòl dire donar? De qué diferéncia entre donar e bailar, se volètz, entre donar e passar. Baila-me lo libre. Bon, donar pòt aver, i a de parlars que fan aquela diferéncia, pas totes, que fan la diferéncia entre donar o dar e bailar o balhar. Baila-me aquò, baila-me aquò, e simplament, fisicament, far passar d'una man a l'autra, bon. Donar vòl dire renonci a ma proprietat per la te transferir. E cossí se fa aquel transfèrt de proprietat? Per l'emplec del vèrb donar. Es a dire, te doni aquò, cambia la realitat. Lo libre, abans de dire aquò, aparten a ieu, es mieu, e un còp qu'ai dit te doni lo libre, lo libre es tieu. Donc lo mond a cambiat. E donc lo mot a cambiat las causas. Lo libre mieu es vengut lo libre tieu. Bon. E aital, vos declari marit e femna, o òme e molhèr, e, bon, la sesilha es levada, ben, podèm partir. Bon, evidentament, per qu'aquò marche, cal çò que dison de condicions de felicity conditions, de condicions de succès, de possibilitat, es a dire, que per dire, vos declari marit e molhèr, cal èsser, segon lo cas, lo cònsol màger, lo cònsol de la vila, o lo curat, o lo ministre, per poder celebrar un maridatge que siá valid. Donc, cal las condicions, e que se siá dich al bon endrech e pas a la fin d'un repais, avèm begut un pauc tròp de costièiras de Gard. Donc, aquí, ben, enfin, dins las condicions de felicitat, coma se ditz, o de succès, los mots fan de causas. E se i pensam, una consequéncia de Villers-Cotterêts es que los actes, lo francés pren l'exclusivitat de la performativitat per un fum d'actes. Es a dire que per dire que ai vendut un mas o de tèrras, o ai recebut un eretatge, o me soi engatjat a far tal, tal, tal causa, se pòt pas faire qu'en francés. L'occitan aquí a perdut sa foncion performativa a un cèrt nivèl d'oficialitat. E, bon, aquò explica de causas, per exemple. Perqué lo gallicisme volur? Perqué disèm pas lairon o raubaire? Perqué l'insulta es volur? Perqué volur, en tant que volur es voleur, e voleur es performatiu. Es a dire, se lo jutge ditz aquel d'aquí est un voleur, e l'arrêt es rendut en francés, l'arrèst, coma ditz, bon, es rendut en francés, es aquel d'aquí que vos val d'èstre penjat. Voleur, en francés, vos val d'èstre penjat. Lairon es una proposicion, es una idèa, una representacion. Es pas una, fa, lairon es pas performatiu, es descriptiu. Voleur es performatiu, vòl dire seràs penjat. E per aquò que disèm non pas lairon, disèm volur. E, bon, ai de contes de ma familha coma aquò, aquò faguèt, mon rèire-grand perdèt un pastre coma aquò, perque sa femna diguèt al pastre volur. E lo pastre se foguèt mancat a vida e quitèt lo mas e tornèt pas jamai venir. E aital. Donc, i a de mots qu'an de fòrça perque son cargats potencialament de performativitat. Doncas, aquela pèrdia de capacitat metalingüistica, de performativitat, son de signes de la situacion de l'occitan, la gramatizacion, donc, n'avèm parlat, si, la vau benlèu definir coma aquò, perque en passant, mais donc, son de marcas de l'occitan, de sa situacion d'aflaquiment, quita, avèm parlat tot ara de la practica, i tornarem, del flaquitge de la situacion d'ara per l'occitan, de sa practica, quand se parlava del bac, encara i a qualques, encara de las annadas 70, arribavan al bac de joves qu'avián ausit l'occitan en massa dins sa familha, e a l'ora d'ara es pas pus lo cas. E aquò es tombat d'un biais enòrme. Doncas, la gramatizacion, un autre concèpte util per descriure la situacion que resulta del fach que l'occitan a l'ora d'ara es mai que mai quand se lenga se tròba a l'escòla. Lo contacte se fa a l'escòla e los que parlan occitan, e aquí i tornarai tot ara aussi, se ai lo temps, e tornar tot çò que vòli tornar, es que los que parlan occitan a l'ora d'ara activament, Los que parlan, se vos darai l'esquèma tot ara, si vau benlèu sautar aquí, vau sautar aquí dessús, se l'ai pas perdut. Non, si, si, alara, ai perdut, onte cercavi l'esquèma de Lafont per vos donar, justament, de la, ah ben, l'ai perdut, alara l'ai pas fach, aquel esquèma, pensavi de l'aver fach, ah ben, si, si, voilà. Aquí, aquí, aquí la causa. Donc, es un esquèma qu'es, donc, dins lo famós article de lengas d'84, pour retrousser la diglossie. E donc, aquí nos parla de, aquí, aquelas categorizacions son demoradas, pensi, encara a l'ora d'ara, plan sovent se parla d'occitan eretat, d'un costat, per designar las practicas d'occitan que son vengudas per la familha e unicament per la familha. E çò que Maria Jana contava, que quand descobriguèt a l'escòla que lo patoès de son ostal, l'occitan eretat, èra tanben çò que se sonava l'occitan a l'escòla, qu'èra la meteissa causa. L'occitan eretat, e per contra, çò que rescontrèt a l'escòla, largament, èra çò que Lafont sona occitan reconstituit, es a dire l'occitan aprés a travèrs una regularizacion o un reglatge explicit, es a dire qu'es estat gramatizat. Auriá pogut dire tanben l'occitan gramatizat, justament, occitan acompanhat, quin que siá son gra de distància o de semblança amb tala o tala practica locala, mas qu'es una lenga gramaticalament explicitada e conscienta per l'autor. Una causa que cal totjorn pensar es que una conjugason es pas quicòm d'innat. Avèm pas la conjugason, quand parlam d'una lenga, sèm pas conscients de cossí se conjuga. Los dròlles, los mainatges an besonh, mas per los mainatges s'apren a l'escòla dins un temps que la lenga es pas benlèu completament fixada, donc i a una mena de recobrament entre l'aprendissatge natural de la lenga, son lo creis natural, e l'aprendissatge explicit a l'escòla. Çò que fa que aprèp, los adults, qu'an una lenga gramatizada, coma lo francés per exemple, s'imaginan que sens l'escòla sauprián pas conjugar un vèrb. Mentre que una cultura d'occitan eretat, per exemple, dins una enquèsta lingüistica, lo fasètz conjugar, alors ieu, bon, la sopa, ben, alors ieu la mangi o la mangi o la manjo, bon, e a mesura, e a la fin, ditz, ah, mais oh, mais autres còps, i aviá benlèu una gramatica, c'est perque pren consciéncia que çò que sap utilizar, en fach, se pòt metre dins un paradigma. E i a agut un jorn coma aquò, coma qualqu'un un jorn inventèt lo fiòc, qualqu'un inventèt la gramatica, es a dire, descobriguèt que çò que disiá quand parlava, que disiá, perque jamai disiá pas canti, cantas, canta, disiá canti un còp, puèi cantas un autre còp, e canta. E per recampar aquò dins un modèl, dins un paradigma, foguèt una descobèrta, coma una descobèrta scientifica de basa, e dire, ah, ben, ò, i a un paradigma. Lo paradigma de la lenga que n'an, perque en chinés, per exemple, n'i a pas, mas la lenga qu'an de paradigmas, e ben, se descobrís e es pas quicòm qu'es conscient immediatament a un locutor de la lenga. Doncas, aquò's l'occitan eretat. E en fach, l'occitan reconstituit. Donc, l'occitan eretat es pas gramatizat, es benlèu la diferéncia màger, justament, l'occitan reconstituit o es. Aprèp, las formas elaboradas es autra causa. Alors, après, Lafont a tota una proposicion complèta que vau pas detalhar perque, bon, sus los diferents tipes de francés que i a dins la societat, per arribar finalament al francitan. E tanben voliái saber a quant d'ora me cal plegar e acabar, se avèm de limit de temps, perque vesi que ma mòstra me ditz que son 4 oras manca 5, a quant d'ora se deu acabar? Cal acabar a 4 oras. Bon, ok, alors, vau anar. Allez, me va. Bon, doncas, vos vau donar l'esquèma de Lafont, e abans de parlar de l'estandard, bon, alors, l'esquèma de, non, aquí, lo scenari de Lafont. Çò que, en gròs, per dire, per o far lèu, per Lafont, la revolucion es una mena de rusa dialectica per poder salvar l'occitan. Es a dire que la revolucion sociala es benlèu lo biais de capitar, de contunhar d'escriure de poèmas en occitan e d'aver de legeires. O fau d'un biais caricatural, perque pensi que Lafont èra tanben pregondament investit dins de pensadas, una pensada politica, e vòli pas me faire coma se me trufèsse de son engatjament politic e social. Mas, d'un biais, l'idèia es que, i a aquò coma una acorcha per mostrar lo rasonament. Es a dire que en 84, ja, Lafont es dins un pessimisme sus lo militantisme occitan, qu'es a pauc près lo de cadun de nosautres aicí. Es a dire, avèm l'impression que, amai se amb totes los investiments militants enòrmes, las capitadas que podèm aver, la lenga, socialament, pèrd de terren, la vesèm pas cossí, vesèm pas cossí ne pòt ganhar. E doncas, aquela idèia, donc l'impression de trobar un biais de descriure una estrategia possibla. E çò que Lafont descriviá d'aquela epòca èra l'idèia que, en autonomizant la paraula sociala globala de, se ditz aquí, bon, ara, ai revirat en occitan per assajar de melhor comprene çò qu'es escrich en francés dins l'article de Lafont. Donc, çò que ditz legitimacion de la paraula sociala. E aprèp, aquela autonomizacion, segon el, lo fach que i a pas pus lo pes de la nòrma parisenca que pesa sus la practica quotidiana des occitans, permet una mena de remontada de l'occitan dins una practica ont lo francitan jogariá una plaça mai importanta, e en avent pas pus lo pes del francés oficial de París, los occitans retrobarián progressivament, possiblament, sa lenga, perque l'occitan reconstituit dins sas divèrsas formas poiriá se difusar dins una societat ont la paraula seriá mai que mai dins los mèdias, pensava a la television e la ràdio, èra plan abans los malhums socials, donc poiriá s'autonomizar e èstre pas pus sul contraròtle de la paraula parisenca. E donc, bon, evidentament, aquel espaci se podiá pas bastir e escapar a las règlas del mercat e de la societat e del centralisme de l'Estat francés que dins una ipotèsi de revolucion o almens de cambiament social prigond qu'auriá completament cambiat l'estatut. Donc, l'idèia aquí, lo passatge per lo movement social per donar a la lenga una possibilitat d'expression e de vitalitat. E çaquelà es un modèl que, contràriament benlèu a d'autres que pensavan que la lenga se deviá engatjar dins lo movement social completament, es pas per partir del francitan per arribar al francitan, es a dire lo francés d'òc mesclat de paraulas occitanas en sovenir e tot aquò, o d'un accent particular. Per Lafont, cal, ditz, mostrar la nòrma, es a dire que siá present tanben aquel occitan elaborat, conscient, gramaticalizat, dins sos reglatges regionals o pas, mas aquò es essencial e es aquò que deu tanben ganhar de practica coma lenga que se pòt aprene, que deu estructurar la liberacion d'una paraula des occitans que començariá per una liberacion d'una paraula mai que mai francitana. Donc es un esquèma, se volètz, liberar la paraula occitana per arribar a una paraula en occitan, e pas unicament trabalhar dirèctament a sa difusion, una mena de bescontorn coma aquò per arribar a la tòca. Doncas, efectivament, aquí, l'estandard es al centre per el. Lo sentiment occitan a per forma lo famós occitan de referéncia. E aquí, l'idèia aquí que, al delai del sentiment de localisme, òm pòt portar lo sentiment global d'apartenéncia a l'espaci occitan, que per el es un donat natural, d'un biais. Donc, per l'occitan de referéncia, ben, entre verguetas, que poiriá dire tanben estandard o larg o autre, segon de donadas claras, aquí i arribi e passi al punt del diccionari per dire un mot abans d'acabar, e puèi discutirem se volètz, s'avèm lo temps. Son de donadas claras de recampament dels dialèctes occitans, se vei mal cossí causir pas per occitan comun la forma comunautària dels parlars que centralizan en los neutralizant los traches de diferenciators del domeni es un lengadocian. Ara es un pauc de Lafont tipicament, que i a un pauc pas dirècte, mas per dire qu'efectivament, per o resumir simplament, l'occitan en gròs e en tot se definís per de conservatismes. Se prenètz Ronjat e vedètz de qué fa la diferéncia entre occitan e francés. Dins lo domeni galloromanic, occitan francés, bon, la diferéncia mai que mai es que l'occitan fa pas çò que lo francés fa. Lo francés càmbia, l'occitan consèrva, per anar lèu, basicament. E doncas, la logica de l'occitan, en dins son tot, es que es una lenga de conservacion. E donc, la logica de l'occitan de referéncia es que l'occitan que consèrva mai que los autres occitans. E de coma lo lengadocian se destria basicament del nòrd-occitan e del gascon a l'epòca, tre l'epòca medievala, e del provençal a l'epòca modèrna, per de trachs de non-evolucion, donc, basicament, es aquel occitan que se presenta naturalament, immanent coma la lenga de referéncia. E efectivament, aquí per s'amusar, la question se pausa tecnicament, es aquò que voliái venir, aquel afar d'occitan comun, estandard, e çò que volètz, es pas unicament una preocupacion d'estat occitan en devenir, per saber se caldrà estampar las leis en quatre o cinc exemplars diferents, o una question de principi o d'afichatge, o benlèu tanben de simplicitat pedagogica, enfin, bon, i a un fum d'autras rasons, mas es tanben una rason de foncionament, de nòrma, digam, de trabalh, de descripcion de la lenga. Es a dire que cal poder referir la lenga a ela meteissa. Parlavi de metalenga, e la foncion metalingüistica es ajudada per l'emplec d'una forma centrala o comuna. E tipicament, dins un diccionari, cal prepausar una intrada, un lèma, un lèma o una intrada, una forma d'intrada. E donc, cossí la causir? E, efectivament, aquí qualques exemples. Ai mes primièr lo mot en latin per començar, que siá neutre, perque se que non, cal metre en francés o en anglés, es pas que semantic. Aquí en latin es l'etimon que meti, capra. Donc, cossí disèm capra en occitan, basicament, e que serà la forma d'intrada del diccionari general? E pensi que ai mes après tot ce qu'ai trobat sus la, aquí ja la grafia fa una tria enòrma, la grafia dejà aleugerís, i a, foneticament, i auriá de paginas. Ortograficament, i a fòrça mens. E pensi que tot lo monde serà d'acòrdi, i podètz far la responsa dins vòstre cap per causir per cabra coma la forma de referéncia basica que servirà per l'occitan, çò que vòl pas dire qu'invalida las autras formas, que son pas occitanas o autras. Bon. E aital, podèm far parièr per luna, qu'es luna puslèu que lu, o que liba, o que liuna, que se tròba, bon, etcetèra. Per femna, vos daissi tanben far lo jòc, avèm pas lo temps de passar de temps dessús, se vos amusa, bon, per castèth, e aital, los traches que se causisson, pensi que, per dire d'un mot, l'occitan comun o larg o estandard, i a de debats sus saber se lo cal utilizar o pas, se lo cal precisar o pas, mas sus çò qu'es, quand, un còp que se definís çò qu'es, i a a pauc près consensus. A despart de detalhs que fan cridar d'academias o d'acadèmias, que passaràn d'oras aquí dessús, mas aquò es realament una lenga que sap pas se deu dire academia o acadèmia, es la diferéncia que i a entre l'american e l'anglés, se volètz, a pauc près. Occitània o Occitania, aquí, bon, aquò, francament, es di nivèl de la variacion. Bon, i a de cases complicats coma filh. Donc, aquí, dins lo pichon diccionari de Boggetta, ai aplicat aquela lematizacion. Ai fach de causidas explicitas. Dire, anam causir las formas en que e pas en ce, las formas amb un L non vocalizat a la fin, ostal e pas ostau. Anam causir las formas amb un F e pas un H. Las formas, bon, son de critèris, per exemple, las formas, la vocalizacion de l'L. L vocalizada davant consonanta, autre, e pas altre o antre, existisson tanben, mas, bon, la forma que considèra autre coma forma de basa en occitan, mas alba. Es a dire, segon qu'es una consonanta dentala o qu'es una consonanta autra, L o pas L. A la fin, e aital, cada causa explicitada. Òm pòt definir coma aquò explicitar çò que son las causidas foneticas per las intradas d'un diccionari de la lenga, e aital definir tanben, del meteis còp, a l'encòp un occitan larg e comun per çò costat lexical, la gramatica es quicòm mai, la conjugason, tot ara n'avèm parlat, l'avèm evocada tot avant que parlèsse, mas aital podèm definir. E aquel sistèma es una demanda non pas d'occitanistas, enfin, si, d'occitanistas d'un biais, mas pas d'occitanistas militants. Los collègas que fan lo TESÒC, sai pas se coneissètz aquò, lo TESÒC, en linha, que assaja de recampar, de triar, de classar e de rendre disponible de mai en mai interessant tota la massa de las enquèstas dialectalas dels atlasses lingüistics, es a dire de Gasconha, de Lengadòc, de Provença, de nòrd-occitan e aital. Tot aquel material fonetic es estat lematizat, es estat lematizat segon l'occitan el meteis, çò qu'es una granda noveutat, perque pensatz ad aquò, En Soïssa, i a un diccionari de parlars romans, e es lematizat sul francés, sul francés estandard, perque an pas jamai volgut utilizar una forma, perque ne pòdon pas, refusan coma lo diable la lematizacion arpitana o autre, e donc passan pel francés. Per l'occitan, a Niça, Jean-Philippe Dalbera, qu'a fach aquel diccionari, a causit de lematizar en occitan e de causir segon l'occitan central, perque èra lo biais, donc de causir cabra e de causir aital castèl per triar las formas del TESÒC. E aquò anava contra las tradicions dels dialectològs que volián pas veire de luènh o de prèp una grafia felibrenca o occitanista, èra lo diable. La dialectologia aimava pas que la fonetica e lo francés. Doncas, aquò, aquela novèutat ven d'aquí, e tanben l'avèm aplicada dins lo sit, se volètz agachar lo sit Simila, i a una banca de donadas de sintaxi a partir de l'ALF, l'Atlas lexique de la France, podètz agachar aquò en linha, e i a una transposicion de las formas foneticas de las enquèstas de Gilliéron e Edmond, enquèsta Atlas de França, en grafia, que fa que per de sintaxi avètz una frasa que se legís, que s'entend e que se compren cossí se marga, e tanben la grafia, ortografia, es una gramatizacion, dins lo sens que una forma grafica ortografica vos ditz aquò es un plural. I a un S a la fin qu'es un plural. Aquò, e que se pronóncia, que se pronóncia pas, o que se pronóncia d'un biais estranh, per exemple. Aquò es un subjonctiu imperfach, mentre qu'una forma fonetica es pas totjorn evident. Donc aquí, la grafia es una interpretacion e una explicitacion. Donc aquí, i a una foncion scientifica, descriptiva, metalingüistica de la grafia occitana, e dins los diccionaris coma dins las gramaticas. E doncas, lo diccionari, lo cal far, amb d'intradas en occitan metalenga, amb d'intradas que son d'intradas triadas, coma ai dich, que son a l'encòp un problèma de causida, de causir alba puslèu que auba, evidentament, en disent que la forma auba existís, evidentament, e tanben, es punt fòrt important, en donant d'exemples de la forma auba dins l'article alba, es a dire de causir per las intradas e per la metalenga una forma omogenèa, mas dins los exemples de pas refusar cap de la variacion totala de l'occitan. Es a dire que aicí, bon, sus giscle, soi servit de Rambaud d'Aurenga per destriar giscle e siscle. Perque siscle e giscle, gisclar, se legissètz Bodon, que prononciava cisclar, cisclar, per Bodon vòl dire cridar. Es a dire, bon, e tanben, aquí, vesètz l'exemple, un exemple de Langlada, que se passa a Galician, Galician, vesètz ont es aquò, es pas luènh de Galician, es a costat de Vidorle, e de la Costièra, puslèu, ò, de la Costièra, e Vauverdièrs, abitant de Vauverd, bon, aquò es pas luènh de Nimes. E dins los giscles, e aquí s'agís de siscles, per servir de siscles, de crits. La lematizacion de siscle d'un costat coma intrada se basa sus lo fach que Rambaud d'Aurenga destriava dins sas rimas quina flor, enfin, bon, quals flors, nèus, gèls e conglapis que cotz e destrenh e trenca, d'ont vei mòrts quilhs crits e siscles pels fuèlhs, pels rams e pels giscles. La rima en iscle es rara, mas justament destria dins lo meteis vèrs siscle al sens de crit e giscle al sens d'aquí de branca, es a dire de geta, de getèla, bèla getèla, primeirenca e tot aquò, pensatz a Mirèlha. Doncas, aicí, es interessant, mercés a Rambaud, podèm far doas, aquí es un cas de lematizacion que se fa pas automaticament per la fonetica, i a de rasons de triar giscle e siscle sus aquesta basa e de restacar los giscles que vòlon dire crit a siscle, i a pas dins lo sens invèrs, pensi, de siscles que vòlon dire giscle. Donc, destriar siscle e giscle dins un diccionari general e far los restacaments que cal. E donc, vesètz aital, donar los exemples en general, en grafia d'origina eventualament, sistematicament, mas amb una transposicion en grafia d'usatge d'uèi, e per las citacions medievalas, revirar en lenga modèrna, per que lo diccionari siá a l'encòp referenciat a tot lo còrpus, de citar Omèr, mas lo revirar dins la koinè d'ara. E pensi que me cal arrestar, perque pensi que, vesi que lo temps es escolat. Doncas, un mot per acabar, perque ai pas agut temps de parlar de l'enquèsta de l'OPLO, que ne voliái parlar en passant, mas fa pas res. Un mot de conclusion que vòli daissar afichar, benlèu, vau assajar de passar dirèctament a la fin, ben, anava plan, vaquí, passar, ah, mon Diu, cossí fau aquò? Passar, mon Diu, mon Diu, clicar aquí, oh, hòp. Aquela mirga reagís mal, mon Diu. Ah, ben, es agotada. Ah, perque es blanc, aquò marcha, aimo pas la, marcha aquí, sul blanc marcha pas, non. Es per aquò. E ara, ben, voliái, e ben, perqué? Bon, alavetz, paramètres d'afichatge, que me fa aquò? Bon, voliái arribar aquí sus la fin, alara, va fujar coma pòdi, e me ajut. Ah, mon Diu. Bon, vòli anar a la fin, simplament, vòli pas passar a la fin, es aquò lo problèma. Ah, oh. Ah, mercé, vaquí. Donc, vaquí, l'idèa aquí que l'occitan, a l'ora d'ara, es mai que mai una lenga de, vòli pas que siá vist coma pejoratiu, mas la preséncia sociala màger de l'occitan en societat es una preséncia de sovenir. Dins la descripcion de la mòrt de las lengas, i a la situacion dels speakers, donc que parlan, de semi-speakers, çò que parlan a mitat, e puèi i a a la fin los rememberers, los que se sovenon de la lenga e qu'an de sovenirs de la lenga. E disi pas aquò per nosautres, que sèm totes de parlaires de tria e de parlaires gramatizats, mas parli de la societat occitana. E se vei dins aquò de l'enquèsta de l'OPLO, li podiái detalhar perqué, se vei que i a coma un escafament de la lenga e sovent un sovenir, quitament son sovenir s'escafa. Es a dire que la lenga es presenta mai que mai ara coma un sovenir que siá a travèrs la memòria, los collectatges que son archivats o que son legits o comunicats, a travèrs tanben nòstre còrpus literari, qu'es una memòria, a travèrs los musèus que porián o que parlan de l'occitan o que porián parlar benlèu mai, aital, de la romanitat o al musèu de la seda de Sant Ipolit, per exemple, o d'autras causas aital, o de las Valadas Cevenòlas, se volètz. E puèi tanben a travèrs lo francitan, qu'es una memòria, e m'arriba de far de fichas de sintaxi occitana a partir del francitan, qualqu'un ditz quicòm en francés, per exemple, l'emplec de quelque chose, je dirai quelque chose. Per te dire, te dirai una causa, e te dirai una responsa, que passa pas bric en francés. Qualqu'un me disiá tanben aquò, es qu'en francés se ditz realament, ah, ai oblidat, perque pas pareil. Per exemple, ressembla, m'escapa aquí, soi tròp a voler acabar, me tornarà dins un segond. I a de causas que semblan evidentas, ah, finalament, aquò occitan, e se ditz en francés a travèrs l'occitan. Doncas, tanben la lenga es important, e acabi aquò, es que es important, donc, per la lenga comuna, per lo referencial, de poder trabalhar a metre en plaça una foncionalitat lingüistica eficaça, e tanben es important en tèrmes performatius, perque es important de dire la lenga e de la dire dins son unitat. Çò que faguèt Mistral amb lo Tresòr dau Felibritge, dire que lo provençal es una lenga, dire-lo tot, en recampant l'occitan, lo provençal dins son diccionari. Performatiu vòl dire aver de condicions de felicitat. Podiái pas dire que aquò's una lenga en prenent un tròç de chinés, un tròç d'occitan, un tròç de lenga amerindiana. Marchariá pas. Mas l'occitan essent objectivament una lenga, lo podèm dire lenga, e tanben es important de lo dire lenga per lo far èstre lenga e lo manifestar coma lenga unida. Es un acte, pensi, performatiu important que pòt capitar perque la lenga es realament una lenga, mas que se lo disèm pas, se sauprà pas qu'es una lenga. E donc, es nòstra tòca, pensi, après l'òbra de Lafont qu'avèm evocat aicí, se qualqu'un aicí, qualqu'un un jorn afortiguèt l'occitan e proclamèt son existéncia, es ben Lafont qu'es celebrat aicí uèi. E me cali.